Цӕгат Ирыстоны промышленность ӕмӕ транспорты министр Хайдарбек Бутов йӕ куысты фӕдыл бабӕрӕг кодта нымӕтӕй хуыд экодзаумӕтты куыстуат Абат. Уый кусы 2015 азӕй нырмӕ. Хъуыстгонд у йӕ цымыдисаг хуызы хуыд дзаумӕттӕй. Ныронг сӕ зонынц ӕрмӕст нӕ республикӕйы нӕ, фӕлӕ ма фӕсарӕнты дӕр. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг. Хуымӕтӕг хъуымӕцтӕй хуыд дзаумӕттӕ нӕ, фӕлӕ нымӕтӕй. Ахӕм хуызы дзаумӕттӕ хуыйынц нӕ республикӕйы 2015 азӕй нырмӕ. Цымыдисаг сты уымӕй, ӕмӕ нымӕт цӕмӕй кӕнынц, уыцы къуымбил ласынц Германи ӕмӕ Италийӕ. У пайда адӕймаджы ӕнӕниздзинадӕн, уыимӕ ма дзаумӕттӕ 540 граммӕй фылдӕр нӕ ласынц. Мы применили, вот как раз сделали комбинировали эти все модели, эти все методики, и получилось вот уникальное, на наш взгляд, исполнение. Мы можем посмотреть, что никто тоже не делал спортивную одежду. Ацы дзаумӕттӕ адӕймагӕн сты ӕнцон дарӕн, уымӕй уӕлдай ма дзы адӕймаг хид нӕ кӕны. Хуыд цӕуынц сӕрмагондӕй адӕймагӕн йӕ буары скондмӕ гӕсгӕ, уыимӕ ма дзаумӕттӕн сӕ фылдӕрыл нӕй сынкытӕ, фӕлӕ сыл ис рӕсугъд ӕмӕ аив нывӕфтыдтӕ. Ӕрӕджы та ма дзаумӕттыл райдыдтой хуыйын орнаменттӕ дӕр. Ӕппӕт ацы куыстытыл бацархайдта, экодзаумӕттӕ чи кӕны, ахӕм организаци. Уый фӕдыл Дзӕуджыхъӕуы транспорт ӕмӕ промышленности министр Хайдарбек Бутов абон ӕркаст Бзарты Аланӕйы куыстуатмӕ, цӕмӕй йӕхи цӕстӕй фена, цавӕр ахадындзинад ын ис, уый. Мах абон ардӕм ӕрбацыдыстӕм, куыстуат ныртӕккӕ цавӕр уавӕры ис, уый нӕхи цӕстӕй фенынмӕ. Ацы бизнес-проект пайда у нӕ республикӕйӕн, уымӕн ӕмӕ йын ис стыр ахадындзинад. Куыд зонӕм, афтӕмӕй фӕсарӕнты ныртӕккӕ кусынц ахӕм методикӕмӕ гӕсгӕ. Чысыл куыстуӕтты фӕрцы арӕзт цӕуы сӕ экономикӕ. Уыимӕ ма ацы бизнесы ис архайын, ӕгуыст чи у, уыцы адӕмӕн дӕр, хӕдзары чи бады, стӕй студенттӕн дӕр. Нӕ рагфыдӕлтӕ дӕр раздӕр кодтой нымӕтын дзаумӕттӕ. Ныртӕккӕ дӕр ма республикӕйы иуӕй-иу хъӕуты ис, къуымбилӕй нымӕт чи рауайын кӕны, ахӕм адӕм. Фӕлӕ куыстуат Абаты фӕрцы ныридӕгӕн адӕймагӕн сӕ бон у балхӕнын буарӕн рог ӕмӕ пайда дзаумӕттӕ. Нымӕтӕй конд дзаума сцӕттӕ вӕййы фондз бонмӕ, фӕлӕ йӕ цӕмӕй бахуыйай, уый тыххӕй йын хъӕуы бирӕ тыхтӕ. Куыстуаты генералон директор Бзарты Алан ын куыд радзырдта, афтӕмӕй йӕм ис бирӕ фӕндтӕ ӕмӕ хъуыдытӕ. Ахӕм хуызы нымӕтимӕ нырма ничи куыста, уый махӕн тынг ӕхсызгон у. Нӕхи цӕттӕ кӕнӕм бӕстонӕй кусынмӕ. Куыд уынут, афтӕмӕй дзаумӕттӕ сты цымыдисаг, аив ӕмӕ рӕсугъд. Ис сыл хуыд алыхуызон дуртӕ ӕмӕ нывӕфтыдтӕ. Уыимӕ ма нӕ эко-дзаумӕттӕ хъуыстгонд сты Англи ӕмӕ Италийы дӕр. Нӕ республикӕйы транспорт ӕмӕ промышленности министры ныхӕстӕм гӕсгӕ Бзарты Аланӕн хъуамӕ баххуыс кӕной сӕрмагонд бӕстыхайӕ. Уымӕ гӕсгӕ та куыстуат Абаты генералон директор фыццӕгӕм февралы ӕнхъӕлмӕ кӕсы адӕммӕ, хъуамӕ саразой сӕрмагонд дӕсныйад ӕвдисӕг ахуыртӕ. Къутӕрты Айдӕ Козаты Заур, ахӕм хабӕрттӕ.